Puela puchi eso brulini etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalambo. Etani abu machala puneo casino maro thudone online tarma 28% GST pongra pagambo dane Union Finance Minister Nirmala Sitharaman me buni ma Delhi mane bu mangar hu kheli naba GST Council meeting akhaga ma chicha ba maho la hogane. Age bane inu 2010 machinuchi CGST Act achu aja pambuga oda lakha. Nirjuli atiko GI sub station me ajitega bachi Deputy Chief Minister Chowna Mein me buni ayapha bane 1000 megawatt re a GI sub station me igawe 25 nuliba atika ma prane electric power apiga jiga aroya sada lakha. Power Grid Corporation Limited me a GI sub station bombo Arunachal Pradesh atika ema machi 2000 kilometer electric line bu atu togai bauta laga. Aha achala puchi janyo 9 machini East Siang District Pasighat mane ngama taba 16 me age he buni niga Manipur machi Churachandpur atikone chiga nadane East Siang District machi SP aja Sumit Kumar Jha me lahwa kha. Pasighat 2 mile machi a me anga badala ne aha achala puchi ja 31 machini anga bachi po FIR ajo hate pa police me sugaji kolombo Churachandpur SP aja Karthik Maladi me phone gane a achipo lake chida laga. Apa Inspector A K Mehta, Head Constable Anup Partin done achi anage aha echala puchi eleme machini Tezu mane Imphal ahegene a atuga nage chida la hoga. A moya ho me a me Dimapur si gari ma shutem bane Dimapur mane o winger done kisa gari ma shute doigai egachine Churachandpur district machi Moirang atiko khya bachi bukha. Moirang atiko agu sachi Village Defence Force, VDF machi chopahi Mohammad Hussain me athugene tribal age me tando huga atika ma agu saga pragum budala ne Kanwai atiko chi khini Assam Rifles ga atuti hapa ho ane aya ko bahe Pasighat machi SP ajaga liba khya bachi kha. Amaho a alauma SDPO Pankaj Lamba, Pasighat OC Tabin Padung, SI A K Mehta, Head Constable Anup Partin, Churachandpur SP aja, Assam Rifle done VDF machi Mohammad Hussain me ai aroye ge bane tando prabhu gachi dane Pasighat machi SP aja me la wa kha. Town Magistrate aja Ripi Duni ne ASI Wangkham Sumpa me la ne a Tirap District Administration done police me Khonsa tikochi UDIB aya puga mane aya chima gari alawe achuchi pua la zo cha program akhane gala da la hoga. Keba thumu aya chima ho khanao ge bane aya chima gari akhajim na laga program ma Khonsa machi OC M Tangjang me buchi cha o bane atika chi imu ke bane traffic police aroji na la bakha. Namsai police me libacha manuli ni machini heroin laiga aimuiga drug amwe thuya imu 2 rotegene echa 2 ato chane kg 94 heroin done amwe tea 35,000 done ma manga pau rutega lada la hoga. Echa 20 NDPS Act achu koko mane ashu lategene thona angaga ba maho echa 2 me ikisa state ma bu ai amai thugai chikha. Ahoge toma Town Magistrate aja Ripi Doni me chine police me imu ge rotegene ame Horlicks bottle ma mujiga 31 gram aimuiga drug rutega lada la hoga. Amaho Executive Magistrate aja Lim Modi me chine police me Tirap District Hukangjuri Bordoria aya chima thude gari ge tategene athu suga maho Sabun adago 5,55 gram ayumuga drug giga sutepa drug kina guiga imuge rotiga bakha. Youth Affairs Ministry koko che Tirap District geba Nehru Yuva Kendra me libacha asuli nima chini Khonsa tikochi Government Higher Secondary School mane District Level Yuva Utsav akhane galakha. Asa ge imu me meya ashe naya azo puzuya done talapra ajiya ahiga nawe latege na i utsav akhadega mahom. A program ma he Tirap District machi 300 ajo thuya alambro me giya bakha. Wukho emaga akhandega ma ane ame alambro he pangu prize trophy done certificate ajapra hantega bakha. Etanichi Idu Mishmi aho alimao dobae.